Minto lero twabwete mujadala we bill kurukunga affordable housing bill mna munyurete ekotinja kwanete gatabanga sheria ibarenge gutumia kuna chabantu chibese chigo chikwaga chinyumba chira affordable nja itete bunge na ni sheria tiyo yanjirenta mangana yo so lero twakachikura echi bill ye kurunga affordable housing ensema yetu twabugwa ndengete twanyora chikura 54 na wari wana wanyora ange 150 na gento egento gyo gotabia bakenya intwe no eto maite ngangu chikobugutore wika tukwanere egento ekyo burimo igo baurite county na chibaurite amarimo ese bakwagacha chibeze chikwagacha njiri cha serikali na abantu bakurusiwe a tax a levy nyombe chama na kwagachwa bono ngaye serikali ekuruwera naende eanze konerio omuntu enyomba ebone mubotari obwaye chibeze gutumia tari echiaye echi abantu banachire neki gitokoboria serikali nga kimurangonerie nyomba utabegetie pesa yawe ime ngonerie nyomba bone mombori bwao pesa tari yao nga kinaendo ko cha kongonerie nyomba aina maswari twabori rero ntwabugwa lakini tigeba on recording antu atenenete na abakenya esegenteke one ne sheria engani twa ya itugurero wono ne chikoti bono turagende na chiro chichitobo chitotebingo esobokene egente kembia kere enjera kebekire umanyete akero konyora omuindi gusaba Chinese abakwa gache nyomba iga bakugura oboremo umana gutumia chibeze chiayo umana gokonerie nyomba onyora ga faida gake bone egento kene nkeya serikali yebegete imetari bese tari boremo bono nkirendo kohonerire nde nyomba igoterende mbwana tukonga ekonge nyomba ibosa imenya mna jinsi chinde chigokora. So sheria hii ilikuwa nyumba hii by November last year, lakini tukaenda recess ikachelewa kidogo, na pia kotini ikaisimamisha pia, ikasema there was no proper public participation structures, lakini tuliweza kurekebisha hiyo challenge ambayo kotini alisema ilikuwa nayo, na committee ya housing na finance wakafanya joint public participation na wakachukua maoni ya raia. So hii bill imekuwa hapa kutoka November last year, so imekuwa hapa karibu mwezi 3. So tunaamini ya kwamba leo tumecomply na sheria na koti tena itakuwa na ile uwezo wa kusimamisha sheria hii. Nashangazwa sana na Azimio wako na wabunge wengi, lakini leo wameweza tu kumarshal only 58 Azimio members of parliament. Hatujaona akina Babu Owino, hatujaona akina Salasia, hii watu wote wako pale kwa mashinani wakiangalia mambo housing. Ikiwa wakati wa kupiga kura haonekani bunge. So shame on them. Esa magana yechi bazari chigendere tibono iga intuborabu to korege ntoge kurukunga verification. Esa abantu bari ba ichurity form to korente saba chief esaba nyumba 10 barigerere batabekeno umwana uyu no we sublocation yane. Muna inchoborabu egento na kumeti sana. Chi location chirange ne chi constituency chinde okonyora abantu bakoire chi form bayirite chi form wese 800 abantu toko verify ne chi form chianjirano kwanyora chi form 100 abantu abandi 900 ngaiba chete ina riswari rinane kworoka ninga kare chibeze chiaburabu uchiaga tumikire ku chi constituency chinde na kie kaba bono batigete korenta chi form chiabo bamaite kuchikumanyikana bari na barenta location ya egere ngao ere constituency yende digo twakorire location kuruku kyabanyoru twakorire location kuruku nyansiongo yesterday na bono na mekenene bono rero twarenge esise njembwate chiwodinya rero ne esise barenge tumana kumanyanga chifom nire ngachi anjeru ire ngachi very rejected tumana kwagesa bwitoro gusaba na baitu manyore ebese chito engaki